Ibá Arvision News. Aijja 17 tarík Me 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór Koksbazar edde Mondur mazótti bái zaibogói buli hoiyé dé Mahasen saiklon thuaníballa buli dunú dece age bari intezam ókkol gorí raikké. Lekin thuaníba Mondur uzu nogóli rasta bodoli ne Bangladecór Sitigongor uzu zai baiyé goi. Bangladecót baiyé dé thuaníbat dui zagar mazé gór-duar nuksan goijjé ar 20 zon lóti manúic moijjé. Bangladecór ekule asé dé Rohingya ókkolor kemor mazé boiyar baiyé dé asé, lekin honó nuksan no. Mahasen thuan ibá baibó dé yián elan gorí baade ekka for ata asé asé dé doriyar hañsar fara ókkol edde gór-duar sára kem ókkolor manúic ókkolore oinno zagar mazé foóñsai diyé. Hodún manúic sá saman suñi goríballa tái giyé goi, ar hodún manúic ata asé Thórokiang mosjid edde modorasa ókkolor mazé zaiyéne táikke goi. Ehón mousom thánda ói giyé dé yíanolla zar zar zagat tattí tattí zagói foribó buli ekka for gór-duar sára manúic duk faiyé dé ezzone boyan diyé. Miyabongor kemor mazé 600 gór asé, ítarare racon hánar mazé foóñsai diballa intezam goijjíl, lekin hodún maincé inkar gorónor zoriya inti 100 górore uskul ekkánor mazé foóñsai diyé buli inti uggúa maincé hoiyé. Bicíbbaror raitta Bormar thaim 8 bazar kiyas mozin thuanor honó hótara nái buli elan gorí diyé. Bormar president Amerika zaibou dé íbar mazé dimokresir, decór koum ar dórmor babote mocora goríbar acá gorér buli Amerikar White House ottí 14 taríkor mazé hóbor nelai diyé. Bormar president Amerika zadde yían Bormar mazé ze kessú bodoler ínot towajjo edde oinno modot lagedde yíanore dahár buli yó e hóboror mazé nelai diyé. Bormar president U Thein Sein Amerikar president Obamar loi dola óibo dé thaimor mazé ze kessú asé ín hárasira gorí hoibálla NLD r nayaka U Win Htine e mocora diyé. Bormar hókumote zedún sibi rakíbo rakók goi, zedún luwaibó luwak goi, monti luwaile fisottí dahá za. Siyasotor mazé ar kanun bodolibar mazé ar Bormar koumi mamela ókkol ehón decór mazé bicí dhoóñr mamela óiye, ínore sibi dóri luwai rakí nofaríbo. Zedún hoón sa, edún hoó foribó buli yó U Win Htine e hoiyé. Bormar edde Amerikar president dunúa Kembodiyar mazé ek matta, Indonesiat ek matta ar Bormar mazé ek matta, bekkúne tin matta dola óiye. Bormaye Amerika edde fosímor dec ókkol loi cúndor gorí taalukat rakíle yó tákotti asé dé Sinar loi húñcar táka foribó buli siyasotdan ókkole nizor kéyalore zahér goijjé. Sinar loi muúnduikka foribó dé yíanottí Borma basi táker buli Sinattí neladde China Daily hóbori hábosot mazé leikké. Mahasen thuaníbar zoriya dufí giyói dé bud ekkánor 22 mora Bangladecór Coast Guard e Teknafor elakattí tuillé. 22 zon ínottí bicí icca gurafuain ar tinnúa maiyafua edde sairgúa manúic. Aró mora ókkol bácir buli fulicór torfottí hoiyé. Ze buttán duippé yían budbare Bangladecótti Malaysiar uzu zadde ére thuané lot faiyé buli hoiyé, ze budor mazé bicí icca Rohingya ókkol. Bud yíanor babote Teknafor gañrator inspektor Didar Ferduse takid gorér buli The Daily Star ore hoiyé. Aijja 2 bazottí 4 bazor bútore Teknafor elakattí 19 zon lac tuillé buli fulicor boyanor mazé hoiyé. Mora ín Bangalor doijjattí báci aiccé buli kéyal gorér. Thuanottí basibálla yar 2 din age Poktor elakar mazé Rohingya 200 ore ek zagattí ar ek zagat foóñsai dedde ére dufí giyói eriyar lac báci aiyér buli Koksbazar Pulic Supar Muhammod Babul Aktare hoiyé. Ehón mora ínore Teknafor gañrator mazé raikké. Borma Arkanor mazé gór-duar sára duk fadde manúic ínolla Briticottí emarjensi hána, faní ar thambu ókkol modot dibou buli wada goijjé. 4.5 miliyon sterling poundor modoti saman ókkol defara zaibou buli Minister for International Development Alan Duncan edde Foreign Office Minister for South East Asia Hugo Sue aijja elan goijjé. Arkanor mazé zeéñttulottí fozzat óiye, éñtte Briticottí hom az hom 2 miliyon sterling poundor saman modot gorá giyé buli yó hoiyé. Iín óilde ar visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.